Welcome YouTube. This is a video about unboxing Nokia 5233 refinished phone from whakky.com. Now let's unbox this. Total cost was like $999. They took delivery charges of $150, costing you like $1,149. ಕರೆಂಟ್ ಬಂದ್ಲೇಬೇಕು. ಕರೆಂಟ್ ಬಂದ್ರೆ ಕೆಲಸ ಇಲ್ಲ, ಆಗಲ್ಲ. ನೀನೊಂದೇ ತಗೊಂಡೆ? ಇಲ್ಲ, ಅದ ಈ ಡಬಲ್ ಫೋನ್ ಬಂದ್ವಾ? ಒಂದೇನಾ? ಒಂದೇ ಅಂದ್ರೆ ಇದು